26 Asrambari constituency bai khobjak Tulashikor Ardi Blong bisingo kalaijak Purbo Rajnagar ADC Village Kuisa Kamini Omar Chakra Ramkantho Deborma bihik bwsai bura burichok nok khongchao tongai tongjakmani phiaba wati phai tongmani yagulo bongni nok tongnani kwagi thangmabai tabuk belekhno jojal kalaijak Omar Chakra Ramkantho Deborma yang Omar Chakra Ramkantho Debormani nukhongo nasigi naikha hangke chana maikeri tongna nok krei obo haini joraono tabuk wati phaimani bai nok kwagi thangmabai tabuk Ramkantho Deborma tabuk belekhno jongjal ngi tongkha Kuisa Kamio hapangni thangni nok khungsa manya hapangni thani mungsa chubar jumanya phiaba tabuk nok kwagmani bisingtei Omar Chakra Ramkantho Deborma tabuk mademano hapangni thani chubachu nok kwagmano tiyei nokha pilala athokiri phulala abo haikino tabuk nukhungni tei chop chop kalai tabuk tongui ma tongjakha Ramkantho Deborma khaksa bera grei hat dewal kogi thamabai tabuk belekhno jongjal Ramkantho Deborma member chairman no khobor mani yagulo sokpaye kho member chairman tai tosil no khobor nani hinai tongo boro paithago Omar Chakra no kwakjanai Ramkantho Debormani nukhungo thangi sawikha Purbo Rajnagar TWF ni member khoroksa bukhok binimung bukhok Joman Deborma thangai nukhungni bororok bai koglam sawikha nainai de chini koktibini bisingtei o mangflino Sakar bahai ke nong nok wakha wati phai kwa go wati phai koitin jora kwa khnamo tasing go apo saita rong khana saring saita aba hijra kwa khatana norok oro ki norok koin tongo nok no sorkana hatra nok ye khoda ye khona kam khaisa norok emne kam ro khaisa jata sa nong mo tam para Kuisa para rom da khata tap khaita Kuisa para panchayat thangkai panchayat yang tak seron Purbo Rajnagar nong ni mo je nok agi bo hai terejak ro abo hai rok ta tong kunu kerei mo hai terejak kerei mono pulya na kaklayo tam khoting kha je nok kaklamate mai rong mai sa rong ngo pai khata ri chung ro chi pai ka jo to no ko pai khata mai rong rok ja tong mong kong ma khana chibai ka na no na rong ko pai khata ni mong kai anda Ramkantho non katamo tin kat ontodoi sagade bukhok je nang khoroksa TWF ni ngai tini nong ni kamingu je mo haike watei bai nok wagi thangmani obno tam nuk phaikena mongni ang ko phai nok kha nok wagja borok ang mananya hini phaimani nok wa thanga bongni aba hini kha tabung nong ni TWF ni bisingte norok baba hachu bosoro khlaina musong borok no sungko suba to khlanya ni musong borok ma ani uccha moholo borok te tongo borok borok tam sa ang kok sala ni nang ang ko rinam musong khana an sing rinam musong baya bongi kok khlanya ni ang borok basi kok sala ni nang nini sini mongka ani sini mong kai jamana de
para hangke kusia para kusia nang ti develop ni bo poto tong bo membership dana tam membership tong tai nang mo hai je ha kwak jak nung manin tei je sudu nang ti develop simia je thangkrang ni bisingo simia je ti prasa mai ganam bagle tang tam sanai je maya cinti prasa maya dana joto no porong na bong no suba panyang khong kisa borok bo tabok obo hen ja kama cin sudu tiwa en ko simia cinti develop simia sudu tai kam nani cin ucama honen borok bo nai panyang khong rajya sarkar ni bising tile tam koinang sung borok bo suba bachung no rok rinani en khong borok no